Is Aodhfhíonn Coleman in time term agus is Ard Bó me. Imre an pell don fern Shinseach sa Ard Bó. Imre sa lína lán cúlaí ach tá mé gartaí ag momentse so níor mé gimmar from lína. Bhí muid sa Comhrá seo couple bliain ó hin, siad am gur bhí sé fearn ástún an álar muid gimmar sin agus ar an drachar ní fear muid an bua an lá sin. Hu me go dtí bonscoil, Gaeilgeoirí Néal Clunó agus drasam mé an sin nar bhí mé sa manscoil hu me go dtí an Dónach Mór bhí srú Gaeilge an sin. Deanam míreacht Gaeilge leir scacla tá Gaeilge ag má trúr dearthair agus codhúir má colceathair agus nuir támas le chéile deanam déach Gaeilge leir. Siad am gohfuil an Gaeilge teanga níos fearr tá sé teanga gealanta agus tá níos mó mar maithain nuir támas le chur na chéile scéal agus scacar agus siad am gohfuil sin an teanga is fearr. Tá na rialathe nua is brala tá an pell inis tá sé níos mó oscailte teagla na daoine sa lán tosaí ag lásan tá níos mó spásan agus siad am gohfuil duine taobh muid den park tá mar tá sé níos fearr le arcar agus tá na cléanna bhád níos fearr siad am. Rinn na buachaí an mhaith le an Chomórtas tíarrónhaint tá agam tá fearn an seo cosú le burn agus 4 masters tá sé an seo thar bheith achan bliain agus be sé aonach Jackar na fearna sin a chur as ach tá mé ag dúil go mór le an cléthe agus sílam gohfuil seans mai agin.